Reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál felisita povu Timor-Leste, liuliu ba inan-feto sira husi grupu Soru Tais Timor atu dezenvolve di'ak liután. Timor-Leste nia tais hetan ona rekoñesimentu husi Organizasaun Estadus Unidus Amérika, liuhusi UNESCO. Ba ida-ne'e, reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál, iha loron 15 fulan Dezembru tinan 2021, hato'o kongratulasaun no parabéns ba grupu soru na'in sira hotu, liuliu ba inan-feton sira ne'ebé soru tais durante ne'e. Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Angelina Sarmento, hato'o kongratulasaun no parabéns ba povu doben Timor-Leste, liuliu ba inan-feton sira ne'ebé husi grupu soru tais, no mós ba organizasaun Komisaun Nasionál UNESCO, Sekretaria Estadu Arte no Kultura, Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura. Vise-Prezidente ne'e hatutan, iha tinan 2020, hahú prosesu rejistu tais nu'udar patrimóniu kulturál Timor-Leste. Ha'u hakarak hato'o kongratulasaun i parabéns ba povu doben Timor-Leste, liuliu ba soru na'in sira hotu, inan-feton sira ne'ebé maka soru tais durante ne'e, no mós ba organizasaun Komisaun Nasionál UNESCO, Sekretaria de Estadu Arte i Kultura, Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia i Kultura, tanba Timor-Leste nia tais hetan ona rekoñesimentu husi Ajénsia Nasoins Unidas ba Edukasaun, Siénsia, Kultura, ne'ebé UNESCO Paris rekoñese nu'udar Intangible Cultural Heritage, ka patrimóniu kulturál imateriál. No iha 2020, hahú prosesu rejistu ba tais nu'udar patrimóniu kulturál Timor-Leste nian. Iha fatin hanesan, deputadu bankada CNRT, Gabriel Soares, hato'o parabéns ba inan-feton, avó no beiala sira ne'ebé hori uluk kedas inisia soru tais, halo tais sai hanesan vestiáriu tradisionál Timor nian. Fó de'it orgullu i parabéns ba povu doben Timor-Leste, i liuliu ba ita-nia inan-feton, avó, beiala sira ne'ebé maka hori uluk kedas inisia soru tais, halo tais sai hanesan vestuáriu tradisionál Timor nian. I horikalan ha'u akompaña husi notísia balu katak UNESCO rekoñese no simu tiha ona ita-nia tais hanesan patrimóniu mundiál. Entretantu, deputada bankada PD, Elvina Sousa, mós hato'o parabéns. Hakarak hato'o parabéns ba povu Timor-Leste ne'ebé maka ita-nia tais, ita-nia identidade nasionál, agora hetan ona rekoñesimentu internasionál. Ho ida-ne'e maka aproveita atu sujere ba governu atu bele deside loron ida, Dia Nasionál do Tais, atu ita bele uza loron ida-ne'e para hodi enkoraja maluk sira atu bele nafatin uza tais, nafatin promove tais hanesan ita-nia identidade nasionál. Reportajen Dircia Araújo, Selfiana Kait, Cidália Sombai, Televizaun Timor Post.